La niña del bosque. Luned no temía la oscuridad porque era una cuentera, pero ni siquiera cuando era una niñita desgarbada y risueña, habitante de un pueblo remoto en el más profundo corazón del bosque, había temido a la noche. El pueblo era tan pequeño que no tenía nombre, y sus habitantes poseían lo esencial para vivir, no más. Eran colonia, libres de la servidumbre de la gleba, pero no poseían casi nada más que su libertad. Cultivaban huertos diminutos en los que, protegidos por la sombra benévola de los árboles, crecían cebollas, nabos, poros y rábanos. Poseían algunas ovejas, una pequeña piara, un corral atestado de gallinas y unas cuantas cabezas de ganado. En invierno, las vacas, las ovejas, los cerdos y las gallinas dormían dentro de las casas. Su aliento era como un vapor caliente, y sus cuerpos olorosos entibiaban la paja sobre la que dormían humanos y animales. Para estos montañeses, la cruz y la iglesia eran apenas un rumor. 2 clérigos vestidos de negro habían llegado un invierno, pero, exhaustos y entumidos a causa de la nieve, no predicaron. Agradecieron entre toses y escalofríos la hospitalidad de los montañeses, las piedras calientes envueltas en trapos sobre las que colocaran los pies amoratados e insensibles, la leche con miel que habían bebido hasta hartarse. Una aldeana vieja y silenciosa les había frotado los ovañones de los tobillos con espesa manteca de cerdo mezclada con grasa de gallina, hasta que el color y el calor regresaron a sus miembros y pudieron mover los dedos. Los forasteros murmuraban plegarias entre toses y estornudos, afiebrados y ofuscados por el cansancio. Les habían regalado queso y una hogaza de pan para cada uno. Los clérigos temían perderse, confundidos por los caminos cubiertos de nieve. Deseosos de regresar a la ciudad de donde venían, guardaron las provisiones en sus bolsas. Luego repartieron bendiciones en un idioma desconocido y se fueron. A veces, un buhonero, un pedé bulverosi, llamados así por sus pies polvorientos a fuerza de recorrer los caminos, llegaba a vender las agujas de hueso y hierro, calderos de cobre, sayones, saquitos de sal diamantina de un lugar llamado Salzburgo y cintas azules para las trenzas de las niñas. Luned nació bajo un abedul cerca del otoño, y como hacía buen tiempo y el hielo no brillaba sobre la tierra, el lecho de la parturienta madre fue la gran cama de hojas rojas como el sol cuando se pone. Nació en la tarde, bajo la luz roja, sobre las hojas rojas. La alumbraron Luned como la doncella de Laudín, la historia favorita de su abuela. Luned creció para convertirse en una niña delgada y temeraria, que rara vez lloraba y que no temía a los animales ni a la oscuridad. Había sentido miedo frente a otras cosas, el enojo de su madre, a veces súbito y violento, la incomprensible crueldad de algunos niños con los animales. Temía el encierro que la asfixiaba, al invierno y su blancura helada e inexorable, al dolor, pero no a la noche. A pesar de los castigos y las advertencias, acostumbraba a escapar de su cama mientras sus padres y su hermano dormían para internarse, descalza y apenas cubierta por un delgado camisón, en el bosque que rodeaba su pueblo. Su pálida figura parecía un hada, los pies desnudos y blancos sobre la hierba perlada de rocío, corriendo ligera entre los árboles. No la alarmaban los sonidos furtivos de los animales que se apartaban de su paso. Se inclinaba, distraída, ante los diosos tallados cerca de las encinas, y alguna vez, como muestra de su devoción, y más bien porque sospechaba que la indiferencia era un error, dejaba a los pies de alguna figura una manzana o un trozo pequeño de tejido que tomaba del cesto junto al telar. En cambio, la alegraba la fosforescencia apagada de un par de pupilas que se abrían entre la negrura móvil del follaje y los movimientos diminutos de los insectos que pueblan la hierba. El bosque era el palacio, y Luned era la reina. Las veredas alfombradas de agujas de pino eran los pasillos que llevaban a la piedra musgosa que hacía las veces de trono. Los troncos de los abedules y los arces eran las columnas que sostenían el techo, entre cuyas nervaduras aparecían las estrellas.
El búho era el heraldo que anunciaba su llegada. Su mirada concéntrica y el grave ulular que la acompañaba le provocaban siempre una sonrisa. Cuando había luna, sacaba de entre las raíces de un gran roble las figuras de hadas, elfos y enanos que había tallado su padre para ella en madera de abedul y se subía a la piedra a jugar. Si no, se acurrucaba sobre el musgo con los ojos muy abiertos, cubierta por la oscuridad cerrada, como por una manta familiar. Una de esas mantas raídas que los niños aman por el olor. Escuchaba atentamente el croar de las ranas, el chillido de la presa del búho al ser cazada. Veía pasar al lobo, a veces solo, otras acompañado de la hembra, fantasma plumizo y blanco de patas esbeltas y rostro afilado. En su inocencia creía que era un perro del bosque. La mirada del lobo, el ascua rojiza de sus pupilas, no le inspiraba temor. El lobo levantaba la pata junto a la piedra y la marcaba con un delgado chisguete de orina. Luego olfateaba el aire, fruncía el hocico alargado y soltaba un largo aullido. Era un canto melancólico y solitario, y la niña, que ignoraba que el lobo podía ser feroz, fingía que lloraba para acompañarlo. Sentada sobre la piedra, con las flacas pantorrillas colgando y el rostro vuelto hacia el negro cielo. Lunet solamente, caprichosamente, temía la aguda voz del murciélago. Cuando lo escuchaba, el miedo le impedía quedarse quieta y, según ella, expuesta. Corría a esconderse entre las ramas de su abeto, a buscar refugio bajo su copa todavía baja. Era un árbol muy joven. Lo rodeaba con los brazos y murmuraba: «Quiéreme, quiéreme», con la mejilla apoyada en la corteza áspera y aspirando el olor picante de la resina. Sentía entre los brazos el cuerpo esbelto y duro del árbol. Hundía las manos abiertas en el follaje y se tranquilizaba. Creía que el árbol la protegía del murciélago. Le hablaba al abeto y al búho, a las ranas y a todo lo que la rodeaba, hasta que su propia voz la arrullaba y derrotaba el miedo. Pero el sueño era invencible, y cada noche Lunet regresaba a su cama, en la que también dormía, hecho un ovillo, Ronan, su hermano. Cuando entraba a la casa de nuevo, el aire olía a pan y a personas dormidas. En el hogar las brasas se apagaban suavemente y solo aquí y allá brillaba alguna chispa roja entre los rescoldos. Lunet se tendía en silencio y se cubría con la manta. Se dormía escuchando las respiraciones de su familia y al otro día impacientaba a su madre, pues le costaba trabajo despertar. Tenía fama de una niña traviesa y rebelde, aunque también era querida porque era muy cariñosa. Había en ella algo de salvaje que gustaba a su padre y atemorizaba a su madre, a Hermet. Para Hermet, educar a Lunet era domesticarla, enseñarla a no saltar sobre sus mayores para abrazarlos y obligarla a abandonar sus excursiones, de las que regresaba cubierta de arañazos y cortadas. Si hubiera sospechado que la niña acostumbraba a observar a las serpientes sin temor y que sabía cuál era la cueva en la que vivía el oso, la habría encerrado a cal y canto. Ya era causa suficiente de disgusto el estado de desaliño en el que Lunet vivía, las trenzas deshechas y la falda llena de rasgaduras y manchas. Sus huesudas rodillas, sus codos y talones estaban marcados por cicatrices y costras. «¡Lunet!», gritaba Hermet de pie al lado de la tinaja, en la choza llena de vapor que olía a hierbas. «¡Ven aquí que se enfrió el agua!», y zarandeaba a la niña con más rigor del necesario. Le quitaba el vestido y la niña se acuclillaba dentro de la tinaja. Su madre, conmovida a su pesar a la vista de la espalda menuda, atravesada por un rosario de vértebras redondas que sobresalían y por las costillas anhelantes, le frotaba con un trapo humedecido en agua caliente hasta que le dejaba la piel enrojecida y limpia. Lunet se dejaba lavar y peinar dócilmente. Su madre fingía no ver las lágrimas que le escurrían por las mejillas cuando le restregaba las rodillas cubiertas de raspones con un trapo húmedo. A Hermet sufría también, murmurando regaños, secándole las astillas de las plantas de los pies, desenredándole el pelo y quitando agujas de pino, hojitas y hasta plumas de la sedosa maraña. Lunet sonreía mientras su madre le trenzaba minuciosamente el pelo con un peine de hueso, aunque los tirones
le despertaban una rabia repentina que le costaba trabajo controlar. Se vencía y tocaba con mansedumbre la muñeca de su madre cuando los tirones se volvían insoportables. Luego, reía contándole los pormenores de un pleito entre ardillas, hasta que Ronan, empapado y envuelto en una manta, reía también.